Vas thib 30 los muab cov nyuj ej coj los xob saib xwb na. Saib yuav nrau zoo li cas na. Ua, tus liab no xav nrau tas zog. Qe leej ntsoog ntsis ob yog. Qe leej ntsoog ntsis no ntawd los zem xwb no. Kwv kiag kub no, poj ntawd poj tid. Tua rau tau ntshai kiag no. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no vas thib 30 lub 7 hli ntuj na. Hnub no tuaj txog ntawm lub zos Huab Nas no cov kwv tij phooj ywg sawv daws kuj muab lawv cov nyuj coj los xob nrau rau peb saib. Yog li ntawd hnub no lawv kuj zoo siab kawg nkaus li. Lawv thiaj caw peb ob peb tug kwv tij tuaj ib ncua kev tuaj noj ntaus lawv pas ntses, lawv thiaj npaj tau ib co dib ib co mov no tuaj ua foom keb nrog rau lawv pas ntses cov kwv tij phooj ywg sawv daws cov no. Lawv muaj kab tib kas na, kab tib kas ces yog ib leeg tau peb vaj na, tsis mag ces yuav tsum tau haus ib khob cawv na. Yog leej twg tau mag lawm ces dim dawb na. No kuj ntaus mag ib vaj lawm kuj tsis tau haus cawv thiab. Tab sis mas tej tug yog ntaus peb vaj tsis mag ces tau haus cawv dawb na. Lub me nyuam pas ntses me me no xwb tab sis mas tus txawj ntaus thiaj mag, tus tsis txawj ntaus yeej tsis mag. Nws yog tib pab kwv tij nyob lub zos Huab Nas xwb, lawv kuj yuav muaj txoj kev lom zem kawg kiag thiab lawv thiaj li caw peb tuaj mus noj lawv lub pas ntses no, txawm muaj ntses loj ntses me ntses coob ntses tsawg los sawv daws tuaj noj ua kev lom zem, ua phooj ua ywg ua kev lom zem xwb na. Cov no tab tom toj kiag tus no, tus no ntaus vaj thib ib seb puas mag na. Tus npaj cawv tos los yeej npaj tas zaj tas zog rau. Tus twg yog ntaus peb vaj tsis mag ces tus ntawd yuav tau haus ces tus kwv tij no yog tus hliv rau hauv ntawd na. Lub khob no tsis yog khob yooj yim na, lub khob no yog ib lub me nyuam khob kaub na. Cov kwv tij no ces yog tib pab hle tsho liab qab ploog tos ntaus xwb, yog tus twg ntaus tag tsis mag ces yuav toj ib tug zuj zus los ntag na. Lawv yeej tsis pub nkag li, tseem coob ntawm no los yeej cia ib tug ntaus xwb. Ntaus mag kiag ntag. Ua kuv twb ntaus mag kuv tseem mus cas. Tsam no ces lawv ntaus, lawv yuam yawg kwv no coj los ntaus na. Hau. Kuv tsev. Lawv tseem sib yog tag zog lawm, tsis tau tiav kiag lawm. Lawv tsab kab tej kas qub tseem nyob tag zog. Lawv tseem ntaus peb vaj mag ces tsis tau haus cawv, yog peb vaj tsis mag ces yeej tseem laib haus cawv li qub lawm. Saib seb ntaus puas yuav mag li cas, tus coj peb cov kwv tij tuaj ib ncua kev tuaj na, lawv lub zos no yog lub zos Huab Nas na. Peb yog cov nyob sab ib nyuag ncua kev tuaj ces lawv kuj coj peb tuaj noj lub pas ntses me me no. Yuav kom muaj muaj kuj tsis muaj, tab sis mas kuj muaj rau sawv daws noj ua kev lom zem. Xyuas. Tus no, kuv tau tsis suav ciaj ces kuv noj tus no ntej lawm ib leeg mas. Tau na, ntses na, muaj ntses na. Khav tas tas na, tej tsis tau tuaj noj ntses tom ntug dej no ces lwm zaus com peb tuaj na. Khaws tus hauv thiab twg? Khaws tus liab tas los ntxiv thiab na. Khaws tus liab tas los ntxiv thiab na. Noj tus daj tav, daj tav li. Qab qab xwb, noj kuv tau no. Nej khoom kiag na nej. Khoom kiag mas npog kiag mas nauj lawm. Ces los no. Koj tias ne tub txhiv. Ob niag loj no chiav nyuaj. Lawv tsis muab nej siab ntag. Wb noj wb ncho paj lug. Khwb kav liam, qhov tom no yog ua tus tes lauj kaub tsawv koj thiaj tsawv tau. Npau npau, tsis npau no yuav siav. Noj ntses nyuag ces qab tiag, yog tseem muaj dos muaj tauj dub tej. Nej tsis, tsis do tom tsev ntau. Ib nta kawm ntawd na. Ntuj los nag thaj tsev thaum ntau ntau lawm, tsam ntuj los nag tuag mas los thaij ib tos no na. Pais noj buffet no na. Yawg Tsuab yog tus loj. Ua dej dag dag. Ua cas dej txeej luaj li ne. Ua dag tiag. Tab tom tseem chob tau tus no ces ci tso. Tus no yog ib tug os koos kam tag tag. Xwm no tus no. Tus no lawv tias lawv yuav teev tiam kuv ntawm no ntag. Yog peb tsis muaj nyuj sib nraus peb tsis lawv noj lawv koob. Yog kawg hnub no twb vim muaj cov kwv tij no cov nyuj sib nraus tib co ej rau no peb saib xwb. Ib chim kuv txiav cov nyuj sib nraus. Ib chim kuv muab khub nyuj sib nraus no. Peb yuav nrov npej ces zaum no lawm, nrov npej qhov tias mob plab yog. Peb hau tag no. Kho lub qhov cub kom lab iab zog tab sis kuv khuv xim cov dej ntshiab koj dhau yog. Ua no sib nrov dawb qw no. Cov qw no chim peb coj noj tom tsev cov no. Cov no peb tsis pub lawv noj no. Plaub txauj xwb tsis pub ntau txauj li, tus ntau txauj mas nplua lawm. Tau nyob tom teb no tsis muaj txuj lom ces yeej rau me ntsis me ntsis rau dig no, rau ntsev peeb nua. Tus ci los siab ntso ci, tus ua ke los tseem ua siab ntso ua. Ces muab lam fwj npias coj los ua, ncu los yeej muaj qees thiab na. Ib lauj kaub puv nkaus thiab cov kwv tij no kuj yog ib pab coob kawg kiag thiab hnub no peb. Tuaj noj ntawm ntug dej no yeej qab tshaj plaws lawm, yog nqa noj tom tsev mas ntshe tsis tshua nco txiaj ntsig na, tab sis yog noj ntawm ntug dej no mas mus mas yeej tab nco tias tom ntug dej na no xwb, nco qhov ntawd xwb na. Los zem tawv tawv hnub no. Tus yuag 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 no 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 tsheej na los muaj. Yog kho ntxiv yog kuv khuv xim cov kua dej hauv koj dhau yog. Ib pliag neb mus, ib pliag neb mus rau cov daj daj hauv los ces kuv tsis tshua, no tsis siab heev na. Li cas los neb phaj nyam ua kom ntxhob qaij xwb. Tab tom los hau ntses sawv zog li no noj ntag, kuj xav xav tau ib xuab moos kiag no ntag. Cov tshaib plab los kuj tshaib tas zaj tas zog, cov tsau plab kuj tsau tas zaj tas zog thiab ntag. Cov ntau los tseem ntau qees thiab na. Cov no ces yog cov tshaib plab phua dib no ntag na cov no. Cov mov no ces tsam ntuj los no ib kob nag loj tsaug ces mov nplaum ua mov txua tas lawm. Tab tom hau lauj kaub puv nkaus no ntag na, tuaj noj nram dej ces txawm tias ib lauj kaub qaij le no xwb los yeej lauj kaub nco txiaj nco ntsig tshaj plaws lawm. Lwm hnub mus sib ntsib pab tim tej ces nco tias yawg koj puas nco thaum nyob tom ntug pas ntses no ces lauj kaub ntses no ntag na, lauj kaub sib nco tshaj plaws. Tus los kiag ua tau noj ceev kawg ho. Tshuav me me ces nej lawv tuaj kwv kuv hom pas dej nej hais. No, no. Qhaub kuv qhaub koj xav. No los tau txog. Txog ha. Txog. Yog tag kis hu neb, es kom dab tsi koj tus kwv hu a. Nej tus mas noj. Has tsuav pais liab peb ib ob leeg ntiag tom tsev. Lo lus tag nrho, nej tsis tuaj kuv tsis muab kuv tso nrog dab ntxwg nyoog peb saib mas no. Tab sis nej tuaj. Muaj tus yeej tus swb los peb twb tsis nrau nyiaj peb nrau lus. Xov ntxwb tsis ua cas. Kuv xwm, tus no yog tus tuaj hnav koj. Yog hais li koj mas los tom no kom kuv no pom. No na, tus no yog tuaj hnav npawg Xwm. Los tom no thiab pom koj. Noj ntses. Mov tas. Tij laug no ci tus ntses no tob hnav kuv tib si laj iaj ntxiag. Muaj dib muaj mas tees tib si. Peb noj, hnub no cov nyuj sib nraus lawm thiaj li tuaj sawv tuaj noj ntses tom no. Noj quav, noj quav, noj quav. Tuaj noj tus ntug dej mas qab tsaj noj cas. Xyov qhov los nag zog peb ib nyuag dab tuag zog na. Hais li pem tej mas nej nug mus nug los nej tias tom ntug dej na no thiaj nco qab, nej nug tias tom kev no laj muaj neeg nco. Peb ntses tuaj noj ua kev lom zem no noj kom txhob qab qab li, ho noj siav siav. Nej puas tau pom khaws pov txav dej zog? Txawm tib dej nplooj xwb los yeej sawv daws noj kiag ntag. No tib co ntub ntub nag xiam qhov muaj ib kob nag tsaug peb lawm tsis tshua lom zem heev noj tau niag ntub ntsuav na. No mas noj no mas ua tus twg mus txog li yeej nco tas tas qhia poj niam tias koj niam, hnub no peb mus noj mas tsim nyog tiag tiag txawm los ib kob nag tsaug peb thiab mas nws kua si laws xwb ntag. No pab lug na, ib hnub tav no ces tus twg los tus tshaib plab ces yeej noj ntsiag twb to nws tsam no mas lub suab nrov nws ntsiag kiag ntag na.